Kameruje się? Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Kochani, witamy Was na Śląskiej Karuzeli. Dzisiaj gościmy w restauracji Pałac Więkrzyce. Jesteśmy zaszczyceni, to chyba największa restauracja, jaką w życiu widzieliśmy. A na pewno z żółtej cegły klinkierowej. Cześć, tu Sławomir. Cześć, Artur. No to Cześć, tu co? Kajra. Cześć, Artur. Zaczynamy! Zaczynamy. Arturze, 2 kroki. Takie entrée już to budzi mój szacunek. Tu czuć pieniądz. No, pieniądz i detal, dbałość o szczegół, bo wyobraź sobie, że wszystkie te wzory, które widzisz na ścianach na wejściu głównym, są wzorami oryginalnymi. Myśmy na całym pałacu musieli przeprowadzić tak zwane prace odkrywkowe, badanie struktury tynku, żeby zobaczyć, czy nie ma tam jakichś wzorów oryginalnych elementów i wszystko, co tutaj widzisz, zostało odnalezione pod wracami farby. Czyli to wejście wygląda tak, jak w 1871 roku, za czasów pierwszego właściciela, który wybudował ten pałac. Gdy przymykam swoje oczy, piękny widok mam. Widzę Ciebie, cud dziewczyno, żyjesz w moich snach. Mrugasz do mnie ślicznym oczkiem i przyzywasz tam, gdzie przemykasz drobnym kroczkiem, ja za Tobą gnam. Dalmatynko, czarne oczy Twoje wabią blaskiem, jak świetlików roje. Dalmatynko, piękna Twoja twarz i powabne usta w moich snach. Dalmatynko, czarne oczy Twoje wabią blaskiem, jak świetlików roje. Dalmatynko, wolność swą Ci dam, abyś piękna żyła w moich snach. Skradłaś serce, skradłaś duszę i marzenia me. Ja przeżywam wciąż katusze, gdy nie widzę Cię. Po dniu jasnym pragnę nocy, aby w moim śnie poczuć bliskość Twej osoby i miłości Twej. Dalmatynko, czarne oczy Twoje wabią blaskiem, jak świetlików roje. Dalmatynko, piękna Twoja twarz i powabne usta w moich snach. Dalmatynko, czarne oczy Twoje wabią blaskiem, jak świetlików roje. Dalmatynko, wolność swą Ci dam, abyś piękna żyła w moich snach. Dalmatynko, czarne oczy Twoje wabią blaskiem, jak świetlików roje. Dalmatynko, piękna Twoja twarz i powabne usta w moich snach. Dalmatynko, czarne oczy Twoje wabią blaskiem, jak świetlików roje. Dalmatynko, wolność swą Ci dam, abyś piękna żyła w moich snach. Arturze, ale te wzory na ścianach nie są polskie. Nie, mogą być trochę niemieckie, gdyż właścicielem pałacu był Żyd niemieckiego pochodzenia Max Heimann. No to tu muszą być pieniądze. Dokładnie, bo właścicielem pałacu i budowniczym był bankier. Będą duże pieniądze. Ktoś Cię bardzo pokochał, nie powiem kto. Ktoś o Tobie myśli, lecz nie powiem co. I w swych myślach Cię całuję, lecz nie powiem Tobie jak.
Ktoś cię wciąż potrzebuje, czeka na znak. Ten ktoś tak bardzo bliski, nie powiem ach. To tęskni, kto tak cierpi, że aż strach. Może serce ci podpowie już za tydzień albo dwa, że ten ktoś, kto ciebie kocha, to właśnie ja. Na krawędzi dnia widzę mnóstwo gwiazd. Każda świeci w moją stronę, jak ukochany srebrny oczu twoich blask. Na krawędzi dnia już otwarte drzwi, bo cię kocham, bo cię kocham ponad życie, tak. Mym szczęściem przecież miła jesteś ty. Dzisiaj wiem, kto mnie pokochał, to jesteś ty. I kto o mnie ciągle marzył, tęsknił i śnił. Kto mnie w myślach swych całował, nie czekając na mój znak. Za to właśnie ci dziękuję, dziękuję tak. Na krawędzi dnia wchodzisz w moje sny. Chcę w nich widzieć tylko ciebie dziś. Serca nasze połączyła trwała nić. Na krawędzi dnia odnalazłeś mnie. Też cię kocham, bardzo kocham ciebie miły, ach. Wędrować z tobą razem w życiu chcę. Wędrować z tobą razem w życiu chcę. Kochani, od razu przy wejściu jesteśmy w przepięknej sali restauracyjnej. Opowiedz coś o niej więcej. Sala rodowa. Rodowa. Rodową, dokładnie. Pierwsza sala w pałacu na wejściu musiała być salą rodową. Jest ich aż 7 na parterze i każda ma swoją nazwę. I w każdym można zjeść? Oczywiście, że tak. A w tej chciałbym was przywitać staropolskim obyczajem. Chlebem i solą. Nie. Kwaworkami i kompotem z naszego pałacowego sadu. Doskonale. To ja od razu już Częstujcie sobie się, to kochani. wezmę i cześć. No, ale to przecież jest dla wszystkich. Nie. Kochanie, na pamiątkę naszego wspólnego życia pragnę ci dać coś niepowtarzalnego. Jedną z tych cudownych, tańczących na niebie gwiazd. Jedną z gwiazd, co twoje imię ma. Tej nocy oddam ci, ona nam wieczną miłość da. Widzę to i jestem pewien,
jak nad głową, wysoko w niebie. Tajemnice szczęścia skrywa świat. Czuję to i jestem pewien, że to Bóg mi zesłał Ciebie. Za to Mu dziękuję tyle lat. Ja to wiem, na niebie milion gwiazd, a jedna z nich to ta, co szczęście daje nam. Jedną z gwiazd, co Twoje imię ma, tej nocy oddam Ci, ona nam wieczną miłość da. Tylko my po wielu latach, gdzieś na krańcach tego świata, odnajdziemy siebie pośród wielu gwiazd. Tylko Ty, bo wierzę w Ciebie, na tym przewspaniałym niebie będziesz świecić nawet 1000 lat. Ja to wiem, na niebie milion gwiazd, a jedna z nich to ta, co szczęście daje nam. Jedną z gwiazd, co Twoje imię ma, tej nocy oddam Ci, ona nam wieczną miłość da. Ja to wiem, na niebie milion gwiazd, a jedna z nich to ta, co szczęście daje nam. Jedną z gwiazd, co Twoje imię ma, tej nocy oddam Ci, ona nam wieczną miłość da. Ja to wiem, na niebie milion gwiazd, a jedna z nich to ta, co szczęście daje nam. Jedną z gwiazd, co Twoje imię ma, tej nocy oddam Ci, ona nam wieczną miłość da. Ja tutaj chętnie, prawda, to jest jabłuszko, prawda? Oczywiście, że tak. To bardzo Jak Ci chętnie. smakuje? Idealnie, poproszę jeszcze troszkę. I chciałam się zapytać, te Proszę cię znaki bardzo. rodowe, Tak. czyje są? Czyje? Znaczy tak, tutaj mamy inicjały mojego taty, które, że tak powiem, są tu umieszczone, bo nie sprawcą tego całego, można powiedzieć, z zamieszania i co tu zostało zrobione. No, resztę detali, które tutaj widzicie, są inspiracją, że tak można powiedzieć, na podstawie wzorów, które zostały tutaj odnalezione wcześniej. I to była jako sala rodowa pierwszego właściciela, tak? Ja też nie zrozumiałem pytania żony, to się często zdarza. Nad lustrem wody zagubiona miłość szuka się. Jest, czy jej nie ma, z drugiej strony widzieć siebie chce. Do źródła uczuć jego serca zajrzeć musi znów. Tak mało czasu do stracenia, kocham szczerze mu. Gdy brak miłości nic już nie cieszy tak. Bez namiętności w ruinach cały świat. Tak obojętni
ratujmy iskry blask, rozpalmy ogień, niech miłość żyje w nas. Płaszczem nadziei otulona, smutna miłość ta. Wśród chłodnej nocy zagubiona, w swym zwątpieniu trwa. W odbiciu wody z drugiej strony znowu widzi się. Miłość prawdziwa przezwycięży wszystko to, co złe. Gdy brak miłości nic już nie cieszy tak. Bez namiętności w ruinach cały świat. Tak obojętni ratujmy iskrę blask, rozpalmy ogień, niech miłość żyje w nas. Szczęśliwa biegnę ścieżką marzeń ku jasności dnia. Serce dla serca drogowskazem, tam gdzie ty, tam ja. Choć wątpliwości czasem tyle, trudny dla nas czas. Łapiemy chwilę jak motyle, piękna miłość nas. Gdy brak miłości nic już nie cieszy tak. Bez namiętności w ruinach cały świat. Tak obojętni ratujmy iskry blask, rozpalmy ogień, niech miłość żyje w nas. Gdy brak miłości nic już nie cieszy tak. Bez namiętności w ruinach cały świat. Tak obojętni ratujmy iskry blask, rozpalmy ogień, niech miłość żyje w nas. Rozpalmy ogień, niech miłość żyje w nas. Koncerty Teresy Werner 22 marca Bełchatów, Miejskie Centrum Kultury. 24 marca Radomsko, Miejski Dom Kultury. 4 kwietnia Biała Podlaska, Bialskie Centrum Kultury. 5 kwietnia Zambrów, Miejski Ośrodek Kultury. 6 kwietnia Białystok, Białostocki Ośrodek Kultury. Jedyny w Polsce koncert Gorana Karana. 23 marca Dom Kultury Bielszowice. A skąd pomysł w ogóle, żeby to była sala rodowa? Sala rodowa. No sala rodowa stąd, że to jest pierwsza sala, do której się wchodzi w pałacu, a że każdy pałac musi mieć nazwane sale. Stąd pierwszą salę stwierdziliśmy, że najlepiej nazwać rodową właśnie od właścicieli, którzy się przyczynili do takiego stanu rzeczy, jaki jest teraz.
zachwyca wielki świat, a serce bije i drży. To stąd, gdzie moje są sny, bo gdzieś daleko stąd, pośród zielonych łąk, pośród ojczystych stron, został mój rodzinny dom. Tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich urodzie jest Polska. Śpiewa ci obcy wiatr, tułaczy los cię gna. Daleko w obcy świat, już od najmłodszych twych lat. Zabierz ze sobą w świat, zabierz z rodzinnych stron, zabierz ten polski kwiat, niech ci przypomni twój dom. Bo najpiękniejsze są polskie kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich urodzie jest Polska. Żeby tak jeszcze raz ujrzeć ojczysty las i do matczynych rąk przynieść kwiat z zielonych łąk. Weź tą piosenką bukiecik kwiatów, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich urodzie jest Polska. W ich urodzie jest Polska. Teresa, ty działasz na wszystkie zmysły swoich fanów, a teraz doszedł do tego zapach, nuta miłości od Teresy Werner. Możecie poczuć to, co ja teraz. Cześć, tu Sławomir. Cześć, Gajra. Dzisiaj Śląską Karuzelę gości restauracja Pałac Większyce, gdzie można zjeść po królewsku i poczuć się jak książę. I księżniczka.
ciebie serce moje. Już mnie nieraz zabolało, szczęście w smutek zamieniało. Już mnie nieraz zabolało, szczęście w smutek zamieniało. Tylko ty jedyny możesz moje życie zmienić w raj na ziemi. Tylko ty kochany, w twych objęciach leczę z serca mego rany. Gdybym mogła dać ci siebie przed ołtarzem i tam w niebie, wszystko co niepewne było słowem tak by się skończyło. Wszystko co niepewne było słowem tak by się skończyło. Tylko ty jedyny możesz moje życie zmienić w raj na ziemi. Tylko ty kochany, w twych objęciach leczę z serca mego rany. Nic nie zmieni naszych myśli, czas nam pragnień nie przekreśli. Może kiedyś los odpowie, będziesz ze mną, ja przy tobie. Może kiedyś los odpowie, będziesz ze mną, ja przy tobie. Tylko ty jedyny możesz moje życie zmienić w raj na ziemi. Tylko ty kochany, w twych objęciach leczę z serca mego rany. Z serca mego rany. A powiedz, Arturze, ilu właścicieli było pałacu? Fizycznych właścicieli było 3. Pierwszy budowniczy pałacu Max Heimann. Które to były lata? W 1871 wybudował ten pałac. Sprzedał go w 1912 roku Emilowi Pyrkoszowi. No i mój tato kupił to w 2003 roku i do tej pory jest właścicielem tego pałacu. Czy pan Pyrkosz, który sprzedawał, jakieś renowacje robił też, przebudowywał po pierwszym właścicielu, czy nie? Znaczy prawdopodobnie tak i tutaj niestety smutna taka trochę rzecz, gdyż prawdopodobnie skuł wszystkie te tynki w pałacu właśnie poza wejściem głównym, którym wchodziliśmy, więc te wzory, które mogły tu się znajdować kiedyś, po prostu bezpowrotnie się straciły. A powiedz mi, czy remontując te wnętrza udało wam się znaleźć jakiś skarb? Czekałem właśnie na takie pytanie. Niestety nic takiego się nam nie udało znaleźć. Może to było faktem, może to było powodem tego, że pałac w czasie wojny stacjonowali tutaj oficerowie niemieccy, potem oficerowie radzieccy, więc ja myślę, że wszystko, co było do odnalezienia, to zostało po prostu zabrane. Ja nie tracę nadziei. Ale może gdzieś... Zapraszam, jak masz wykrywacz metalu, możemy się umówić i zrobić sobie rundkę dookoła. Dookoła życiem tętni świat. Gra muzyka, a ja jestem sam. Nawet napić teraz nie mam się z kim. Nie mam z kim. Dziś wypiję jeszcze więcej wina, by ukoić smutek duszy mej. Zrobię wszystko, żeby cię zatrzymać. Póki żyję, będę kochał cię. Dziś wypiję jeszcze więcej wina,
tak. Moje życie miało inny smak. Teraz tańczyć nawet nie mam już z kim. Nie mam z kim. Dziś wypiję jeszcze więcej wina, by ukoić smutek duszy mej. Zrobię wszystko, żeby Cię zatrzymać. Póki żyję, będę kochał Cię. Dziś wypiję jeszcze więcej wina, by ukoić smutek duszy mej. Zrobię wszystko, żeby Cię zatrzymać. Póki żyję, będę kochał Cię. Dziś wypiję jeszcze więcej wina, by ukoić smutek duszy mej. Zrobię wszystko, żeby Cię zatrzymać. Póki żyję, będę kochał Cię. Zrobię wszystko, żeby Cię zatrzymać. Póki żyję, będę kochał Cię. No muszę gospodarza pochwalić, bo zabytkowy instrument, a pięknie nastrojony. Och, to bardzo mi miło. No ale zauważyłem tutaj też nagrody, powiedz coś więcej. Nagrody. W zasadzie od samego początku, bo restauracja jest otwarta od 2011 roku. W 2012 roku zostaliśmy najlepszą restauracją, jeśli chodzi o restaurację w obiektach zabytkowych. Potem trochę kategoria się zmieniła, że tak powiem, i wrzucili nas do jednego gara z normalnymi restauracjami w normalnych budynkach, przez co konkurencja trochę wzrosła, ale dalej jesteśmy w setce najlepszych restauracji i w tym roku również dostaliśmy 3 widelce Grand Award w konkursie na 100 najlepszych restauracji. No to doskonale, czyli cały czas się utrzymujemy w setce od 2012 roku. Gratulujemy też doboru szefa kuchni. Tak. Od samego początku jest ten sam, więc załoga taka jak na starcie. Oj, ja bardzo chętnie to sprawdzę. Mama, jedva dođoh do Praga, jedva potrefio, 100 je razloga što sam takav. Kuću 2 put falio, jedva pogodio, 100 je razloga što bi opet sve ponovio. Bježi dok se nije raznanilo, baš te briga kad bi se i saznalo. Merak, kad je mrak malo, pustit glas koju pogledat i tako zoru dočekat. Merak, kad je mrak malo, pustit glas koju pogledat i tako zoru dočekat. Svega pravi slona, jako da ne vidim, i 100 je pitanja što sam takav. Vidi mjesec ko da se stidi što je nakrivo, pa mi šapuće samo tako ili nikako. Bježi dok se nije
kad je mrak malo, pustit glas koju pogledat i tako zoru dočekat. Merak, kad je mrak malo, pustit glas koju pogledat i tako zoru dočekat. Merak, kad je mrak malo, pustit glas koju pogledat i tako zoru dočekat. Koncerty Teresy Werner. 7 kwietnia Półtusk, Audytorium Maksimum Akademii Humanistycznej. 12 kwietnia Jawor, Jaworski Ośrodek Kultury. 13 kwietnia Wolsztyn, Wolsztyński Dom Kultury. 9 maja Kościerzyna, Kino Remus. 11 maja Miastko, Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury. 12 maja Słupsk, Polska Filharmonia Sinfonia Baltica. 12 maja Koszalin, Kino Kryterium. 13 maja Lemborg, Kino Fregata. Jedyny w Polsce koncert Gorana Karana. 23 marca Dom Kultury Bielszowice. Jest historia, że są tu jakieś przejścia podziemne, które prowadzą do Koźla, więc jest jakiś taki Może nawet zaczątek legendy. Może nawet złoty pociąg jakiś tu znajdziemy. Może być, może szukają w złym miejscu, może u nas trzeba. Oczy Twe, oczy Twe, oczy Twe znów uwiodą mnie. Wspominać będę magiczny czas, pierwsze spotkanie, oczu Twych blask. Iskrą miłości w me serce wpadł, wypełnił mój samotny świat. Iskrą miłości w me serce wpadł, wypełnił mój samotny świat. Dzisiaj westchnienie, zwyczajny gest, na horyzoncie już inna jest. Serce w rozterce na warcie trwa, czy będziesz z nią, czy będę ja? Serce w rozterce na warcie trwa, czy będziesz z nią, czy będę ja? Hej, oczy Twe, oczy czarne, niebierne, oczy Twe znów uwiodą mnie. Hej, oczy Twe, oczy czarne, niebierne, oczy Twe znów uwiodą mnie. Te czarne oczy, szmaragdy dwa, już nie te same, zwątpienie trwa. Dla niej spojrzenie, wpadłeś w jej sieć, nie masz już nic, co chciałeś mieć. Dla niej spojrzenie, wpadłeś w jej sieć, nie masz już nic, co chciałeś mieć. Hej, oczy Twe, oczy czarne, niebierne, oczy Twe znów uwiodą mnie. Hej, oczy Twe, oczy czarne, niebierne, oczy Twe znów uwiodą mnie. Serce wysyła przestrogi list, nieliczna więcej niż miałeś dziś. Chciałeś odzyskać stracony czas, pamiętaj, los połączył nas. Chciałeś odzyskać stracony czas, pamiętaj, los połączył nas. Hej, oczy Twe, oczy czarne, niebierne, oczy Twe znów uwiodą mnie. Hej,
Teresa, ty działasz na wszystkie zmysły swoich fanów, a teraz doszedł do tego zapach, nuta miłości od Teresy Werner. Możecie poczuć to, co ja teraz. Ale ten czas szybko mija. No właśnie. Ale nie przejmuj się, my tu zostajemy. Dobrze, że faworki z nami. Prawda? No jasne. Słuchaj, kobietę łatwo zatrzymać w jednym miejscu, jak się zna odpowiedni sposób. A czym zatrzymasz Sławomira? Czym? Smaczkami o pałacu. W takim razie, kochani, zostajemy, widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia. No nie zjedz wszystkich, przecież to nie wypada. Pan cię gości, a nie żebyś od razu Dobra, no co ci poradzę. wtrąbiła wszystko. To było nie robić na spirytusie, to bym nie zjadła, tak?